wana ndiyazi usekuthini bonke ubuye emngcwabeni ungenayo nemali okuqabula le kwalento uyawu ngathanga futhi uyanza emngcwabeni ngathanga futhi after tears bangathi andikhothi hayi ndizifili fondini tu uhala nomntwana ngokuyondivusa ngodwa hayi manje uxelele phethwe inhloko mina ndichingi tu fondini ndiyokhomisa beyangandilahlekile wethu awuyangamadlakeni for sure kanti emadlakeni emadlakeni uyandingani uzonxelelwa ngezinto ojayithaya buyese ebhasini yini thixo abancwile bayangcola kanti yena lapho ngazoya nani khona ndizoziduba nodukama nemvula yabechiza kamanda hey achiza bafu ana ngaqhatha bani man awulondani bakusisibanzi ndiyamtyala uyamtyala yo unomngqisho ndiyamtyala hayi ke ngifunda mina kuqala ke baso andiyazi ke bole mina kuqala akhona mfeka intona akhona umntakwethu lo ndicingileyo namhlanje athi hayi dlangi ngathi siyasebenza abantu akwethu abasazi lasinento thina hey into awuzokhala ifoni ke into ngaka ngexesha ubukhomayiza nokhomayiza hayibo into hoy phehle yo wancoma wedwa ntwana yini thiko nawo i-wallet ndikusendele kodini 1.5 you fondini yo ntoni ke ngoku hayi sayizamabi iferi fondini iferi nto zadigcunga enyawo nakabhoxa fondini sawuthi isidwedwe ngesithi chungaswa apha endleleni uyafumana sawukhatha abantu kalo ngesidwedwe fondini boleka noba yintoni uyabazi abantu sizamnika nokuthi uyizala nge-50 le nto hayi kwazizala kalo fondini wesizamphathala ndizamnika kanamhlanje nokuyisela 1.5 le mpehle khabe uzabuthi abuyila uzabuya nilapho fondini kakhawuleze ntanga heyi bangayirivesa aba bantu yho yini thixo hayi awuthixo akaphinga sandla sinye nyani madoda undithumele mntu wam ndiyithumele mntu wam ndiyithumele 1.5 hayi noba yinto engange-10 minutes kudala ngoko mntu wam njani hayi bo hayi man ihambile nje na because itsalile i-account thixo wami ngabe ndibethe inamba erongo kam ndikhangele bebi uba ingaba yinamba kabani thixo wami yho uyabona uthuma intanga akho ke uthene cotha le nto yaphi ngathi zituwele hayi fona ndiyaba libhathi lantoni libhathi lantoni akanthembi akathembi into ngemali ezawubuya ngoku ndiyamxelela uthi hayi akanthembi ndingekabhatalile ndiyamxelela uzabuyisana mzebuyisa kwangongoku andiyazi bra no ntwana ukhona omnye urhamatye endimaziyo ake sogqatha usebhosa kapha kompo bekunyanisile simlibala kodwa ke izawungena ndede ya ume pha phandle wena khawuleza ixesha limkile thekani ndibhuthe inamba endaweni ka-073 ndithe 078 thixo awana ngubani thixo wam lo thixo wam baby hayi mntu wam yima kaloku hayi mani thixo wam ndizawuzama icebo ma ndizawuzama noba kwenzeke ntoni ndizawuzama kwenzeke mntu wam thixo wam uthemba kum wena ndiyayazi kaloku baby uthembele ngam nje na ndasuke ndincame ke noba imali egrosana hayi ndixela ungatyi kaloku ngawe baby ndizawukhangela noba ngubani lo ndizawufunela le namba ndithumele yona baby ndibuyele kuwe ke ngoku okay ke mntu wam maphoza awuhlanga sithini umnganawo washa sithini mntasendlini ngwanoko sinabelene manihlo ngentwana emethi igqibo ndifakele le ntuka ngoku e-wallet ndifuna uyolanda le mali nantsi 1.5 ndifuna nje mani ndiboleke noba yi-100 man ndizawukunika ngoku i-100 yakho namhlanje ndizawunyuka 30 minutes khange ndibuyele mos le nyanga ipheleyo kanti ukubuyela kaloku leyana wasibana wazayifumana nge-25 leya lena lo usandinika mali inkomo uzandibhatha mali 100 ayizuzala mosle ayazala kaloku imali yami ngophuma nje egeyithini sizele okay sizawucutha ke njengele ntuka ke zakunika noba yi-150 kaloku funeka ucuthe neli yayityala ofuna ndicuthe neliya okay ke hayi ke masingabe hayi ndizakubuyisela mlungu wam hayi ndizawukhawuleza wena ngoku ayitsaki mntasendlini so ke bhuti khawuleze bhuti hayi ndizawukhawuleza ngoku khwi ngoku sendibuyile jonga imoto so mkhulu wam ndile sawuphoseni wotsho Wena yam ndihambe kahle yamthemba udlala good iphumene khawuleza baselisijwetsho Gawume ngesidwethu manje ndizawubaleka msinyane yelenkeni. Hayi sihamba sayi-2 foni sihamba sayi-2. Awungakabuyi. Kamera sifune yintoni wena?
Nakulibele bayilaka yethu kaloku ilaka le. Laka yethu yantoni? Ngohlala nawe sayilaka Ilaka yethu. le. Ayomali akho le. Hello? Dlangisa speaking. Umhlekazi hayi ndim mhlekazi ya. Oh yo mandikubulele kakhulu mkhulu kanti kuwe undifakela imali engaka. Yo undibona kantoni uba ndinanix mkhulu wam ndiqomba Thixo uThixo uze ngenyawo zakhe ngoku. Ngemistake. Mkhulu wa yo hayi. Mistake not wena uthunyelwe nguThixo straight apha kum wena. Andikuva? Hayi mkhulu wam mna ndihoyanga noba uyithumelela umihlali okanye nam seyisuku ndehlela lo mbazam. Yo ndandibuhlungu mna kuqala. Mlungu wam yo yincame zamenye wena umthumeleleyo umihlali because nam zandiyinikwe nam ndandenze same mpazamo efana nale yakho. Yo uyawuxola mlungu yo uyabonga ngokundebharili ngoku. Hayi mkhulu wayo uyabona uThixo ufuna ubagcina abantu abanjengawo uThixo makanigcinele ngoba senbenje nonke mana phela izweni. Yo hayi Nkosi mkhulu wam nangomso wethu uThixo akubheke uthatha ugcine khona Nkosi man. Ngalibali man uthumela qoyihlo. Yo uThixo uyakhulula ubophe khulula good. Mlungu wami yabona kwelo cala ayatyiwa nawe nkawu mkhulu utyiwa ilila. Hayi tyiwa ilila bafo khayeka mani uzandenza late because isabalekele ebhankeni nangu ndiyotsala imali yam ngoku. Hayi sabu ihlo mani uzandika ngoku. Tyhini Thixo kulo mntu ileti uyithumele le mali ayithi mandiyibuyise yenze impazamo iyithumela ndingenaphi komihlala ndithe ndizawubuya ndizawuphela ndithathile iferi imali kabani ithunyelwe mamela jongontandazukade ndiyayazi ndithi ndizawubuya wena mamela itho thandaza uThixo uza kuthumelela wakho kusaqalwe ngawo kayeke brama uyandilibazisa because ndithi ndizawubuya ngembamba iteksi yobuyayo ngoku awungcolile hamba bra seta wena bendini entshonga ndibhalanga pha kwam ujonge pha kumendlini ungabunxilile ukabuye andizukubuya ndinxilile ndiyozama into yoba masisele yeyi hayi andimazi lo hayi ndikuthiwa umanyanga yabonotholi akatela isidwetsho ngambhohle yonke yesidwetsho. Yini Thixo mani buyisa imali uthumele kumihlali wrong unguthe uthi afake uthi ungenaphi kulothiwa yakhe. Abantu bangcolile. Yes. Lo mfo ndiyamxelela mos uba ndibhuthe inamba andibingayikuye le mali. Hey, into ezayithini lesiko wam. Yho, mihlali. Into ezayithini kumihlali ngoba umihlali seyibhajethile le mali Thixo wam. Hey. Hayi man. Yeke. Mali reverse iyawuthi ifike ebhakeni latuwa ifike ngekho mali thini kaloku itechnology yasinceda Thixo eke igqibile igqibile iyawuthi ifika nebhakeni akho mali into kuyawa ngumthetho yinto Thixo le ntwana seyithumela callback ingathi sendiyenzile le nto. Yes kanti ngacima ngumpehle kanti mhlawumbi ngenye iyaphinde yandidresa latu. Hayi bo hayi Thixo wami yintoni ngoku sekushekele 3 cent. Hayi bo Thixo mazulu imkili 1.5 it into endizayithini le madoda. Yes silethu pehle lena ikwazi ulinda ngecala ndiyoyitsala le mali. Yes andiselanga ngo-300 nebe ndintoni Manje bethe uzawukhawuleza yintoni Thixo yami ngicela kangiseyiqhuba ke yonqeni lonto lapho xobe lingcole ngalo. Yes nayo noma ngicapha zaphinda mpithane nayo ngendlela bantu mandilinde apha. Ekento la bekuyedithetha ngawo. Wabulela wedwa. Yabona noma ndithetha usifuni. Suka into bendithetha ntoni? Into bendithetha ntoni? Ulibele kundithethisa apha ngekudala ndiyitsalile le mali. Ngoku nawe simosi uJohn. Dithe kansithi ndicinga into zam zantojonga usafumenanga nalapha. Hayi akayeke manje uthina konini? Kakuba angifuni imali yakho sezayitshela imali intoni?
Isa ntangihamba ke. Malephi man? Mani ntona wena kwenzeka Ngithe ngigqitha le nguwe undilibazisileyo. Angithe ndigqitha le rhanga. Kwathini? Ndava ndicima ngicall back wakho. Xa ndijonga imali izigo ndisekelwe laa 3 cent endinayo kakade ebhankeni. Okay mtshana. Lena 100 yilena bendithatha apha kusebhosa. Hlangi mtshana imali yakho akusongxaki. Masikimali kobuqhopho lo. Lena yile bendiyithathe apha kusebhosa awundiva. Masucoka mafondini. Ngele gas nebhotile yeki all brown kathe ngikasi. Yintona mtshana Awusele all brown le. Yho. Inepse zingaka ngoniqomba zatsho ndifumane nje nomabhebeza namhlanje. Mano serious nalento ithetha. Ndi serious fondini. Xa ujongile ngathi ndiyadlala bhala uba ndiyadlala. Imali kodwa ibingenile siyibonile. Ingenile senangoku iphuma siyiboni ndiyibonile nangoku. Funda apha. Ngutili ligqithwe funda apha. Funda apha, funda apha. Yandicapisa kanjani wena? Yintoni le? Imali kodwa ibingenile lapha yakwazi uphinda ithathwa kavele. Iyakwazi uthathwa as long 3 days ngekale nto. Yo. Ikwazi lapha. Lento was technology. Ngoku uzawuthi 100 abantu. Hayi suka wayithatha kumphindi wandifumana imali. Ndamxelela mos mayiphinde yathatha. Xa uyoboleka mali kakade ngoku wathe usibusele ungakhange uyoboleka mali. Hayi mfana singano soyithuka. Xa uyoboleka mali wathe ndabhamba kaloku mna ndizama into engakhange ndizame ndabhamba. Into namhlanje nami nawe. Yu lapho ndileke xa efuna imali ayi. Angithethe zolo nene. Ngixolo ngazi. Mnandi nenebs zama ngalo nyaza sendifuthi. Mnandi nenebs zama ndihoyanga yonke into umuntu utuwa uyayithetha pha kuyendlini ayuthetha tuwa apha mna. Yafana ke nami umuntu uyayithatha hayi nozayithatha esiqwini cha engumbethile iphelile minus 1 inkawu ufuna uyothenga minus 1 problem mna soze ndenze loo nto faka umpine back ndoda itepe apha entloko iphume ituwa kodwa ngapho ndisawurhuqa namhlanje le mali itsala njani kavele imali sendinceda uba ndiqale kulwanda ndathela le 100 rand justice Bondi nomntu upoqopoqo weBA1 le1000 masibaleke bazobe soyithenga le Masikawuleze mngani nami into nawe lenganyelwayo eyambhidu uzasikade igcikela mzithatha sethatha nale yathi andinayo imali yamxelela I don't have money I don't have it and I don't like it for the pirate for the chips I don't care Did you McDonald mean very important? Yangena ndoda ndiyatipa. Andinangxaki into yakho. Kuyetipa phaa kuwendlu. Amathenga ibhiya mna ndibonele yakho intombi. Ngiyela gqithwe. Awuqoqa wena mntanam.